Butv zoih mv dungx ki mienh jomc, fu'jueiv mv zeiz cin ninh wuonv. Jomc kouv ga'naanh fiou duqv zingx, maaih nyetv njien-youh yaac baengh orn. Baengh orn taux mbuo yietc zungv mienh muoz. Naaiv se gorngv taux butv zoih ziouv ki mienh jomc dorn nyei gouv. Mv dauh dorn gorngv daaih se haiz korv-lienh youc hnyouv mun haic nyei. Mbuo mienh muoz maanc zipv muangx taux setv mueiz mangc gaax hnangv haaix nor oc. Mienh gorngv se loz-hnoi naaic maaih dauh dorn ninh nyei diex maac daic nziouv mi'aqv. Ninh ganh cietv doqc betv naanc nyei hlo daaih, yiem norm biauv yaac faix nyei. Lungh hnoi naaic ninh yaac nor deix jienh, hnoi-hnoi mingh wuov jiex gemh mingh gaeqv zaangh camv nyei daaih ndui jienv naaic biauv, ndui jienv naaic zaangh liuh ndongc haaix nyei camv. Lingh ndeic naaic se yaac mv maaih camv mv baac aeqv, domh mienh bun daaih, domh mienh nyei lingh ndeic gorn-ndoqv naaic liouh daaih se yaac m'daaih gaux ninh ganh zoux nyei. Ninh se jienh haic nyei oc. Ndorm muonz se biauv faix nyei hnangv mv baac yaac fioux, haaix zanc zuqc fioux njang jienv yiem, haaix zanc zuqc kuh yiem njang-laangc nyei. Lui-houx se yaac mv maaih siang zuqv lorqc mv baac aeqv, loz lui-houx hnangv mv baac naaic haaix zanc ninh zuqc yaac oix nzox nzengc nyei zuqv. Sin zaangc haaix zanc zuqc fioux njang, ziangh duqv nzengc guaih haic nyei. Ninh nyei lingh ndeic naaic ninh yaac zoux duqv maaih hnyouv haic nyei, fioux duqv ndongc haaix nyei njang. Hiaang-dong se zoux duqv maaih hnyouv, mingh zoux lingh yaac zoux duqv longx, zoux ndeic yaac zoux duqv longx, zoux maaih zoux yaac daaih maaih siou nyei. Se mv duqv camv mv baac daaih maaih gaux nyanc gaux hopv, maaih zengc njiec wuov ndau nyei. Se mv zoux duqv butv zoih nor camv hnangv. Naaic lungh hnoi ninh se zoux nzengc ninh nyei liangx ndeic nyei gong naaic liuz, ninh maaih ziangh hoc henh naaiv ninh yaac m'daaih mingh gaeqv zaangh aqv. Ninh mingh gaeqv zaangh daaih hnamv se ndui jienv ndaav biauv-hlen naaic camv nyei. Lauh deix buangh zuqc maaih haaix dauh sieqv oix ninh nor, maaih haaix dauh sieqv yaac mv nqemh ninh nor, nyungc se mbetc duqv jiex diuv daaih hopv hnangv naaic, nyungc yaac maaih zaangh buov. Ninh hnamv hnangv naaic. O, maaih hnoi ninh mingh jiex lomc naaic gaeqv gau zaangh, haiz maaih dauh sieqv nguiz nguiz nyei ndau jiex maengx lomc naaic nyiemv. Ninh muangx gau se haiz gunv nyiemv haiz gunv faatv, gunv nyiemv yaac haiz gunv mbui. Yie naaic nzie haaix dauh sieqv ndorpc fai se hnangv nor deix dorngc jauv fai hnangv nor deix, oix zuqc mingh mangc gaax nor. Ninh gan jienv naaic lomc faaux jiex maengx bung. O, mingh muangx jienv gan jienv naaic, haiz yiem haaix ndau nyiemv mbui aqv, ninh daaih hungx jienv mingh aqv. Mingh mangc gau se naaic lomc yaac siex nyei, mv baac ninh mingh gau yaac taux naaic mingh buatc maaih dauh sieqv, jauv dauh sieqv faix-faix nor, yiem naaic nyiemv. Ninh mingh taux mingh naaic gaax deix i dauh sieqv naaic, zoux haaix nyungc yiem naaic nyiemv. Dauh sieqv gorngv se, Uv, yie mbuo daaih naaiv lomc gaeqv biouv nyanc, zoux gau yie mbuo lorz mv buatc jauv nzuonx naaiv. Yie mbuo daaih gau naaiv ziangh aanx, sau gau nor lomc naaiv dorngc jauv daaih. Sau gau haaix ndau zungv sau gormx nzengc aqv, gunv sau gunv dorngc bieqc lomc ndo hnangv. lorz mv buatc jauv nzuonx, yie mbuo cingx daaih nyiemv hnangv. Yie mbuo haiz nzauh heix hec, deix lorz mv buatc jauv nzuonx nyungc aqv. Mv duqv hnangv naaiv deix aqv, nzauh hec nyei cingx daaih nyiemv nor. Dauh sieqv gorngv hnangv naaic. Dauh dorn gorngv wuov nyungc se mv dungx nzauh heix. Naaic gaax mv dauh sieqv yiem haaix nor laangz aqv, ninh dorh nzuonx nor. Dauh sieqv gorngv gengh laengz zingh camv haic aqv, buangh zuqc gorx yiem naaiv. Dauh sieqv naaic ninh cingx daaih gorngv mbuox dauh dorn, ninh nyei biauv yiem wuov ndiev haaix nor nor laangz nor. Ninh nyei gorx yaac dongh haaix dauh heuc haaix naaiv. O, dauh sieqv naaic ninh nyei gorx gengh se butv zoih gau aqv, butv zoih ziouv nyei mienh. Naaic ninh siec eix haaix nyungc yietc zoux, lingh ndeic yietc nor deix jangv aqv. Zinh nyaanh naaiv se gengh maaih camv gau aqv. Mv nzauh heix nyanc, mv nzauh heix hopv. Zinh nyaanh zingx maaih longc zengc faaux mingh hnangv. Butv zoih nyei lorqc, mv baac aeqv, ziangh daaih yaac heuc yaac nor kouc aqv. Ninh nyei gorx naaic, heuc yaac nor deix njapv. Douh ninh maaih deix, ninh butv zoih deix, ninh daaih ki mienh jiex loh. Naaic laangz mienh naaiv haaix dauh se jomc kouv ga'naanh nyei mienh. Ninh gengh se ki gau aqv, mangc mv faaux yietc deix nyei, yaac mangc mv dieh zinh mienh. Dauh dorn naaic ninh cingx daaih dorh mv dauh sieqv nzuonx mv baac aeqv, ninh hiuv duqv mv dauh sieqv nyei diex maac naaiv ki mienh. Ninh yaac mv dorh mv dauh sieqv taux biauv. Ninh hiuv duqv dorh mv dauh sieqv nzuonx taux mv dauh sieqv mbuo nyei laangz mingh hnangv. O, yiem naaic daaih mv dauh sieqv se gengh haiz laengz zingh mv dauh dorn nyei en zingh haic nyei, njoux duqv ninh cuotv daaih aqv. Mv dauh sieqv yaac oix mv dauh dorn aqv. Mv dauh dorn zuqc yaac aengx oix mv dauh sieqv. Zoux gau naaic la'buo daaih bingx jienv mingh ndau laangh hlen naaic buangh doic gorngv waac nyei. O, haiz lungh hnoi naaic i buo hnoi mv mingh buangh jaax, mv mingh buangh doic gorngv waac, haiz jangx aqv, haiz nzauh aqv lorqc. Meih jangx yie, yie jangx meih, daaih nor deix gunv zoux yaac gunv hnamv jaax. Zoux gau mv dauh dorn naaiv gengh gaeqv duqv zaangh camv jiex loh. Ninh nyei biauv faix nyei hnangv, mv baac naaic biauv-hlen naaic zaangh ndui daaih maaih ziex ndui zaangh wuov camv gau aqv. Naaic ninh hnamv daaih se zoux gau la'buo i dauh buangh doic gorngv gau waac, haiz lomh nzoih horqc heuc, lomh nzoih hnamv jaax nyei. I dauh se caangh laangh daaih, sueih jienv mingh gorngv mbuox la'buo nyei diex maac. Mv dauh dorn mingh buangh mv dauh sieqv nyei diex maac, tov ninh mbuo i dauh diex maac naaic bun la'buo i dauh, mv dauh dorn jaa mv dauh sieqv naaiv longc jaax orn jaa benx seix aqv nor. Gorngv hnangv naaic liuz, mv dauh dorn naaic se maaih hnoi naaic ninh zungx jienv daamv mingh aqv loh. Mingh taux nor biauv naaic se buangh zuqc mv dauh sieqv nyei gorx. Mv dauh dorn gorngv, O, baeqv yiem biauv nyei waac nor. Dauh ong naaic ninh gorngv, Yiem nyei maah. Dorn meih daaih zoux naaiv fai se meih dorh zaangh daaih maaic fai zoux haaix naaiv nor? Dauh dorn gorngv, Mv zeiz lorqc baeqv aac. Ih hnoi yie daaih buangh baeqv mbuo, oix tov jauv baeqv mbuo gorngv deix waac nor. Dauh ong gorngv, Wuov meih maaih haaix nyungc waac gorngv laeh? Yie mbuo naaiv jauv meih yaac mv zeiz gorngv guenx nyei mienh. Mv maaih haaix nyungc waac gorngv lorqc. Meih oix gorngv haaix nyungc se gorngv siepv deix. Yie mv duqv kungx. Yie mv maaih ziangh hoc jauv meih gorngv waac ndaauv nor. Dauh dorn ninh gorngv, O baeqv aac, juoh aac, naaiv yie dorn yie haiz yie jauv baeqv nyei juoh nyei sieqv naaic yie mbuo hnamv doic nyei lorqc, yie mbuo hnamv jaax nyei aqv. Ih hnoi yie daaih naaiv, yie oix buangh baeqv jauv-juoh, tov baeqv jauv-juoh bun yie mbuo, yie jaux baeqv mbuo nyei sieqv naaic, bun yie mbuo i dauh longc jaax nor, bun yie mbuo orn jaa weic mienh benx seix, hoz daaih yie mbuo i dauh gu'nguaaz yie mbuo ziux goux longx baeqv mbuo juoh mbuo. Tov baeqv jauv-juoh tongx ix bun yie mbuo oc nor. Ov, dauh ong jauv ndorngx gux daaih oix tin deic, oix tin jiez sin daaih nyei. Meih naaic fungx nor deix gorngv daaih oix yie mbuo nyei sieqv meih naaic. Mbiv, yie mbuo mv dorh haaix zanc daaih tongx ix oc. Meih naaic gengh jomc gau, lui-houx yaac mv maaih zuqv, haaix naaiv yaac mv maaih, hnangv nor deix daaih longc duqv benx yie mbuo nyei sieqv. Hnangv haaix nor deix daaih puix duqv horpc yie mbuo nyei sieqv, mv duqv yie mbuo mv tongx ix nor. Dauh ong jauv dauh gux naaic ninh ziouc njongh heuc ninh nyei sieqv cuotv daaih naaic gaax. Naaic gaax ninh nyei sieqv gengh se oix mv dauh dorn yaac fai se hnangv nor deix. Naaic la'buo gengh mv horpc deix la'buo nyei hnyouv. Heuc la'buo nyei sieqv cuotv daaih, la'buo nyei sieqv yaac gorngv gengh zeiz nyei. Tov gorx mbuo maa mbuo bun yie mbuo i dauh longc jaax aqv. Yie mbuo daaih hnamv jaax lauh aqv lorqc. Naaiv aa gorx maa, naaiv ndaangc wuov mv maaih mv dauh gorx njoux yie nor nyuoz, yie mingh dorngc jauv wuov jiex gemh wuov, mbuo duqv se ih zanc hauc maaih maengc ziangh taux ih zanc mv maaih maengc mv bei. Mv dauh gorx ninh njoux duqv yie cuotv daaih, yie haiz ninh nyei en-zingh ga'sie yaac nor deix hlo aqv. Mv baac naaiv ninh yaac hnyouv longx nyei. Ninh ziangh daaih se biauv zong naaic ninh jomc ga'naanh nyei lorqc. Mv baac ninh yaac ziangh daaih maaih qaqv leic gaux, ziangh duqv longx henv haic nyei, zoux haaix nyungc zuqc yaac mv nzauh heix. Oix longc butv zoih naaiv njang hnoi, yie mbuo orn jienv jaa naaiv yie mbuo maanc zoux yie mbuo yaac m'daaih haih zoux duqv butv zoih nyei hnangv, mv nzauh heix nor. Ninh nyei gorx maa naaic m'daaih ndongc haaix m'daaih mv tongx ix oc. Gengh mv duqv. Meih oix longc haaix dauh se longc, mv baac oix zuqc lorz ndau butv zoih nyei. Mv ndongc mbuo butv zoih zungv m'daaih aav lamh ndongc naaiv cingx daaih puix duqv horpc. Mbuo naaiv se butv zoih mienh, meih naaic yaac butv zoih sieqv hnangv, meih hnangv nor deix longc duqv horpc naaic mienh jomc dorn. Mv bun meih longc, longc jienv ninh se a'deix maaih doh naanc hnangv, a'deix maaih kuei hnangv naaic mv duqv, mv tongx ix, ndongc haaix zungv mv tongx ix. Ninh sieqv gorngv se wuov aa gorx mbuo maa mbuo mv tongx ix nor nyei, ninh daic bun ninh nyei aa gorx mbuo mangc aqv nor. O, haeqv zuqc ninh nyei maa nzauh mbuo. Ninh nyei maa cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei nqox, nyungc se maaih maanc hnamv gaax hnangv nor maah. Mbuo ba'laqc zoux duqv ngaengc haic, a'deix gu'nguaaz sieqv ninh huon mingh zoux ga'naaiv hngongx mingh nyanc ndie fai se mingh tiux ndorpc haaix ndau daic mbuo yaac hnamv nzuonx daaih nor. Ninh nqox cingx daaih maaih maanc hnamv hnamv gau, hnamv duqv cuotv nor se eix daaih. Ninh gorngv nzunc siangx aeqv, ninh heuc mv dauh dorn oix longc ninh nyei sieqv nor yaac duqv nyei. Mv baac aeqv, mv dauh dorn oix zuqc zoux gan jienv ninh nyei waac. Heuc mv dauh dorn naaic mingh jaiv nzengc lui-houx zorqv buoz-zaux ndoh jienv, ziemx njiec ndau la'buo nyei biauv-hlen nor wuom-njang naaic, ziemx buo hnoi buo muonz mv dungx cuotv. Buangh ziangh hoc buo hnoi buo muonz nor nyei, mv dauh dorn hingh aqv. Mv nyungc se ninh bun longc ninh nyei sieqv aqv. Ninh hnamv hnangv naaic se gorngv mbuox m'dauh dorn hnangv naaic. Naaic ninh nyei hnyouv hnamv daaih, ninh mv zeiz gorngv se oix bun m'dauh dorn ziemx buo hnoi buo muonz liuz haih duqv ninh nyei sieqv longc lorqc. Ninh hnamv daaih naaic se deix ih hnoi naaic dongh haaix lungh gingx juangv gau aqv, wuom zorqv oix benx mbuonx aqv. Ninh hnamv oix nduov m'dauh dorn naaiv juangv haic se ngaih mv duqv m'dauh dorn guangc buoz-zaux. guangc mingh mv nauc, mv mingh tov longc ninh nyei sieqv. Mv dauh dorn suei mingh aqv. Aeqv, gorngv taux mv dauh dorn daaih ngaengc ndengv oix ziemx yiem naaic wuom nor nyuoqc, mv dauh dorn daaih zuqc daic hnangv lorqc. Henv haic aeqv, ziemx duqv yietc hnoi muonz lengh aeqv, daaih daic mi'aqv. Mv haih gorngv se haih maaih maengc ziemx ngaih duqv taux i buo hnoi aqv. Naaic gengh se juangv haic, wuom yaac nor namx aqv. O, nor wuom njang naaic yaac hlo, yaac nor deix ndo aqv, wuom ndongc haaix nyei nzang. Dauh dorn ninh haiz gorngv hnangv naaic aeqv, ninh gorngv, Yietc duqv nyei, njang hnoi yie daaih. Njang hnoi se kih touh funx yiem njang hnoi mingh aqv nor. Dauh sieqv yaac mv bun zoux. Dauh sieqv korv-lienh mv dauh dorn haic. Yaac mv dauh dorn mv duqv hnangv naaic zoux, zoux hnangv naaic ninh gengh se haiz korv-lienh mv dauh dorn haic. Ninh nyei diex maac mv tongx ix mv baac aqv, laanh liv guangc buoz-zaux aqv. I dauh mv longc doic se laanh liv aqv, guangc jaax aqv. Dauh dorn mv duqv ov, dauh dorn ndongc haaix, ndongc haaix ninh mv haih la'kuqv duqv mv dauh sieqv. Ndongc haaix ninh mv haih guangc mv dauh sieqv. Ninh daaih zoux gan jienv dauh ong gorngv nyei waac naaic hnangv nor. Hnoi naaic gorngv baac mv dauh dorn nzuonx maah. Nzuonx biauv zouv lai hnaangx nyanc baac lungh hmuangx bueix, nqa'haav hnoi lungh njang ninh yietc nziouv daaih taux daaih buangh mv dauh ong. Mv dauh ong ga'naaiv se dauh dorn naaic daaih taux daaih gorngv mbuox ninh, mv dauh dorn guangc buoz-zaux aqv. Ninh mv zoux hnangv naaic aqv nor. Ninh mv tov longc mv dauh ong nyei sieqv aqv nor. O, mv zeiz lorqc. Mv dauh dorn daaih taux aeqv, mv dauh dorn se gorngv mbuox mv dauh ong, heuc mv dauh ong cuotv ndiev wuom-njang mingh mangc jienv ninh mingh njiec mingh ziemx wuom aqv, funx yiem naaiv ziangh hoc mingh nor. Dauh dorn njiec naaic mingh aeqv, se daaih ndau laangz mienh naaic, yietc laangz mienh cuotv daaih mangc. Laangz mienh naaiv gengh gorngv viv, dauh ong naaic butv zoih nyei mv baac aeqv, doqc cunh haic nyei. Naaic ninh nyei heuc aeqv, ninh da'hnangv oix zengv taux mv dauh dorn daic mingh ov. Ndongc naaiv nyei juangv, ndongc naaiv nyei namx naaiv, ninh daaih oix nduov dauh dorn bieqc mingh ziemx wuom. Mv dauh dorn daic mingh hnangv, ninh cingx daaih heuc kuh yiem hnangv nor. Dauh dorn ceix daaih gorngv nyei se taux ziangh hoc aqv, ninh njiec wuom njang aqv. Dauh ong ziouc bun ninh nyei nouh gauh lorz hlang ndongc haaix nyei jiem daaih ndoh jienv dauh dorn nyei buoz, ndoh jienv dauh dorn nyei zaux. Dauh ong naaic gaax ninh nyei nouh gauh ndoh jienv nyei fai se mv jienv nor. Ninh nyei nouh gauh gorngv jienv nyei lorqc. Dauh ong gorngv, Meih gengh ndoh jienv mbaac. Meih ndoh mv jienv nor, dangh ninh cuotv duqv nor nyei, yie daaih zorqv meih daaih ndoh jienv bungx meih njiec zorpc jienv ninh yiem mbaac nor. Ninh nyei nouh gauh gorngv se heuc dauh ong mv dungx nzauh heix. M'diuh hlang naaic mv ndo ngongh hnangv. Ndo ngongh nor, ndo jienv yietc dauh ngongh gouv mv baac aeqv, ngongh gouv sueih daaih dongz mv duqv. Naaic ndo m'dauh dorn, dauh dorn mv haih noic duqv ndutv lorqc, mv nzauh heix nor. Cingx daaih zorqv m'dauh dorn nyei lui-houx jaiv nzengc mingh ndoh jienv dauh dorn nyei buoz-zaux. Bungx dauh dorn njiec norm wuom-domh naaic mingh ziemx jienv, liouh nduqc norm m'nqorngv cuotv daaih hnangv. Ndau laangz mienh naaic mangc mangc aqv, laaix mbuo gengh huaang m'nqorngv aqv lorqc. Yietc laangz mienh cuotv gorngv, Viv, dauh dorn gengh borqv haic nyei. Deic-bung lungh ndiev mienh naaiv se maaih sieqv camv maah. Mv daan dauh sieqv ganh maah, fu nor deix dorh maengc mingh diev. Sieqv duqv nor deix dorh maengc mingh hnangv nor deix zoux, dorh maengc mingh hnangv nor deix div. Dauh dorn gengh borqv longx nyei aqv. Dauh dorn haih hnamv nyei, guai nyei nor nyei, guangc buoz-zaux mv dungx hnangv nor zoux. Njang hnoi mbuo lorz haaix ndau yaac m'daaih maaih camv nyei sieqv naaic. O, dauh dorn naaic gengh korv-lienh jiex loh nor, yietc laangz mienh hnangv nor deix gorngv. Dauh ong naaic ninh yiem naaic mangc mangc aeqv, ninh heuc ninh nyei nouh gauh yiem naaic zuov longx dauh dorn. Mangc jienv m'dauh dorn nauc cuotv nor nyei se bun m'dauh dorn cuotv. Dorh mv dauh dorn cuotv ga'nyiec daaih wuov zuqc siangx aeqv, mv dauh dorn suei. Naaic daaih gorngv ziangx nyei, mv dauh dorn naaiv ninh yiem duqv buo hnoi buo muonz norm njang nor nyei, mv dauh ong ziouc bun mv dauh dorn longc ninh nyei sieqv. Mv dauh dorn gorngv taux yiem mv buangh buo hnoi buo muonz, mv dauh dorn nauc cuotv nor nyei, ninh mbuo yaac bun cuotv nyei. Mv baac aeqv, ninh mbuo dorh mv dauh dorn cuotv daaih mv buangh buo hnoi buo muonz nor nyei, ninh mbuo dorh ndau wuov nyei ndiangx-gorngx naaic mingh mborqv 100 ndonx dauh dorn mbiev jienv nor. Dauh dorn naaic ninh daaih gorngv ziangx nyei aqv, heuc mv dauh ong se gorngv waac se jangx longx waac ov. Njang hnoi ziepc buon ninh gengh yiem duqv buangh buo hnoi buo muonz nor nyei, heuc mv dauh ong jangx longx waac oix zuqc bun ninh longc mv dauh ong nyei sieqv nor. Dauh ong naaic ninh gorngv se heuc mv dauh dorn gunv bungx heuc. Ninh gorngv waac se domh mienh gorngv waac hnangv. Ninh yiem seix zaangc naaiv ninh gorngv waac se gorngv zien nyei, ninh mv huon nduov jiex haaix dauh nor. Dauh ong naaic ninh giu ninh nyei nouh gauh yiem naaic zuov jienv dauh dorn naaiv ninh daaih nzuonx nyei maah. Nzuonx mingh yiem biauv daaih muangx jienv nyei ov. Daaih baeng normh muangx jienv nyei, bun nouh gauh daaih cienh mangc jienv nyei. Ninh hnamv daaih ndongc haaix mv dauh dorn ziemx jienv naaic wuom se daaih ngaih mv duqv lorqc. Ndongc haaix mv gunv mv buangh buo hnoi buo muonz mv dauh dorn nauc cuotv aqv nor. Ninh oix zoux dauh dorn suei mingh, mv dauh dorn mv nauc longc ninh nyei sieqv daaih duqv nyei. Mv zeiz lorqc, mv dauh dorn gengh yiem jienv naaic ndongc haaix nyei juangv ninh zunv daaih mv nauc cuotv. Ov, yiem gau naaic ziemx gau, wuom gengh se namx gau, daaih hnangv mbuonx nor hnangv naaic dongh hlaax nyei ziangh hoc, dongh hlaax lungh naaic gengh juangv haic nyei. Yiem gau duqv yietc hnoi, mv dauh dorn naaiv gengh se ndonx tin ndonx deix nyei juangv. Nza'baengx daaih gorngv namx haic ov, namx haic ov, njuonv njuonv nyei gorngv. Dauh nouh gauh yiem naaic zuov dauh dorn naaic daaih gorngv mbuox dauh dorn, Gorx aac, juangv haic nyei, namx haic nyei. Lueic mv faanh aqv oc, cuotv aqv oc. Laanh li aqv, nyiemc suei aqv. Cuotv daaih nor, njang hnoi mbuo lorz ganh dauh auv longc duqv nyei maah. Heuc mv dauh dorn cuotv nor, ninh dorh mv dauh dorn cuotv, ninh jaiv hlang bun mv dauh dorn cuotv nor. Dauh dorn naaic ninh gorngv se juangv deix nyei mv baac ninh ngaih duqv nyei nor. Dorh naaiv deix ndonx ndonx nyei naaic ngaih nyei naaic, da'maanc div jienv yiem naaic hnangv. Wuov dauh sieqv aeqv, yiem biauv daaih, dauh ong naaic daaih mv bun cuotv daaih mangc mv dauh dorn. Dauh ong naaic heuc dauh sieqv bieqc gu'nyuoz gen mingh guon jienv, bun nouh gauh dangh jienv naaic gen gaengh. Ov, mv bun dauh sieqv cuotv naaic lungh donx, lungh hnoi lungh donx naaic daaih heuc ninh mbuo nyei nouh gauh zouv lai-hnaangx daaih dorh mingh naaic bun ninh yiem naaic gen nyanc hnangv. Zoux ndongc haaix nyei kouv, mv dauh sieqv aeqv, gengh haiz korv-lienh mv dauh dorn haic, paaiv-paanh puoqv-puoqv nyei nyiemv, nyiemv gau wuom-mueic nqaai aqv. Lungh donx naaic ninh mbuo nyei nouh gauh dorh hnaangx mingh bun ninh nyanc lorqc. Ninh daaih mv nyanc duqv yietc norm hnaangx norm njiec jaang. Daaih nor deix nyiemv lorqv lorqv nyei hnangv naaic zoux hnangv. Ov, gengh haiz kouv haic nyei, nzauh haic, korv-lienh mv dauh dorn haic. Zoux gau naaic mv dauh dorn yiem mv ndiev naaic, ninh mbuo se bun ninh yiem naaic juangv hnangv lorqc. Lungh donx ninh mbuo zuqc youc dorh deix baav hnaangx mingh bun ninh nyanc nyei. Bun ninh nyanc deix, louz jienv ninh nyei maengc mv haih hnyouv sie ngorc daic oc. Aeqv, zoux gau naaic se duqv hnoi lengh i hnoi lengh aqv loh. Ziangh hoc daaih nor deix mingh hnangv. Dauh dorn daaih nor ngaih jienv yiem naaic ndonx ndonx nyei naaic juangv ngaih nyei naaic da'maanc ngaih jienv da'maanc div jienv. Zoux gau aqv, aav lamh deix taux ziangh hoc aqv. Aav lamh deix buangh buo hnoi buo muonz aqv. M'dauh ong naaic ninh daaih guinh faaux guinh njiec nyei jiex biauv ting naaiv. Ninh nyei heuc daaih ndongc haaix gorngv oix bun m'dauh dorn longc ninh nyei sieqv. Ninh nyei auv aeqv, yaac daaih ziangh hitv ziangh hitv cui ninh nyei nqox hnangv. Heuc ninh nyei nqox njongc mangc gaax hnangv haaix nor deix zoux. Naaiv aav lamh deix nzengc ziangh hoc aqv, naaiv gengh se haiz mv oix bun ninh nyei sieqv longc m'dauh dorn haic. Ninh nqox gorngv heuc ninh auv, Meih mv dungx gorngv lov. Yie zingh zingh daaih faanx faatv hnangv, yie hnamv mv cuotv daaih mbuo duqv oix hnangv nor deix zoux. Yie daaih yaac mv oix bun ninh longc mbuo nyei sieqv lorqc. Ndau zuqc funx gaax longc haaix nyungc faanx faatv daaih zoux taux ndutv mingh mv bun ninh longc mbuo nyei sieqv hnangv nor. Zoux gau naaic aav lamh taux ziangh hoc aeqv, maaih i ziex norm ziangh hoc hnangv nzengc, buangh buo hnoi buo muonz aqv. M'dauh dorn naaic se yiem gau ndiev naaic gengh juangv gau. Ninh ndeng m'nqorngv daaih mangc wuov jiex guaix mbaengx, jiex guaix mbaengx hlen naaic, ninh mbuo m'hnoi naaic se lungh horngx deix nyei, buatc maaih deix mienh buov ndeic yiem jiex mbaengx hlen. Wuov dauh dorn buatc deix douz aeqv, naaiv gengh se haiz oix jiex maah naaic, jorm jiex loh, douz jorm jiex loh nor. Naaic ninh nyei haiz juangv daaih ninh se heuc hnamv taux deix douz naaic jorm nyei, ziqv jienv ninh jorm nyei nor, heuc hnamv hnangv naaic. Ninh nyei heuc hnamv hnangv naaic, ninh yaac ndeng m'nqorngv daaih guinh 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 wuov nyei gorngv, Wuov douz jorm jiex, kuh yiem jiex loh naaic, douz jorm haic kuh yiem jiex loh nor. Heuc yaac hnamv nza'baengx yaac gorngv aqv. Wuov norm ziangh hoc aeqv, buangh jienv dauh ong daaih taux naaic daaih mangc. Dauh ong ziouc zorqv naaic daaih gorngv aqv, dorh naaic daaih waiv m'dauh dorn. Nqemh m'dauh dorn ziemx jienv ga'ndiev wuom zouv oix ndeng m'nqorngv cuotv daaih nzaaux douz. M'dauh dorn hnangv naaic ndeng m'nqorngv daaih nzaaux douz naaic, m'dauh dorn suei nyei aqv. M'dauh dorn dorngc nyei aqv nor. Dauh dorn gorngv, Ov, fungc hnangv naaic gorngv laeh. Yie yiem naaiv ga'ndiev juangv haic, yie hnamv daaih yie buatc douz naaic, yie hnamv daaih duqv douz daaih nzaaux nyungc gengh jorm haic, kuh yiem haic nor hnangv. Naaic douz zieqc yiem wuov jiex guaix ndaamv-mbaeng nyei aqv. Yie hnangv nor deix nzaaux duqv taux douz nor. Dauh ong gorngv, Mv duqv, meih yie buatc nyei aqv. Meih daaih ndeng m'nqorngv daaih naaic nzaaux douz. Meih suei nyei aqv, hnangv naaic aqv. Meih daaih mv zuqc gorngv camv aqv nor. Ninh bun ninh nyei nouh gauh njiec mingh gaeng m'dauh dorn cuotv daaih, jaiv nzengc hlang dorh m'dauh dorn mingh mbapv jienv wuov ndau dangx naaic. Heuc ninh nyei nouh gauh zorqv ndiangx-gorngx mingh mborqv 100 ndonx zorpc jienv nor. Wuov nouh gauh zorqv mingh mbapv jienv naaic mborqv aqv, gengh se linh jienv mborqv duqv 10 lengh ndonx wuov hoc aqv. Ninh nyei sieqv daaih yiem naaic ga'hlen gueic gueic baaix baaix nyei, nyiemv lorqv lorqv nyei, tov ninh nyei gorx. Heuc ninh gorx mv dungx mborqv aqv. Dauh dorn naaic wuom ziemx gau aqv, se gengh juangv gau, aav lamh deix ngaih mv duqv aqv. Buoz-zaux zuqc ngaengc nzengc aqv, hnangv nor deix aengx mborqv ni nor. Dauh ong ceix gorngv, Nyutc duqv aqv, hnangv naaic se yie guangc nqoi bun meih. Mv zuqc siangx, meih ganh oix nzuonx nzuonx ndiev meih nyei biauv meih yiem. Meih mv dungx daaih naaiv bun yie mangc aqv. Jiex liuz mv zuqc siangx se mv duqv gorngv taux daaih lorz nyei sieqv longc nor. O, dauh dorn naaiv wuom ziemx gau se juangv gau, ndopv za'maeng maeng nzengc aqv. Liuz aengx zuqc mv dauh ong bun ninh nyei nouh gauh longc ndiangx-gorngx mborqv. Mborqv gau naaic da'daanx gu'kuotv haaix ndau daaih taatv ndopv nzengc aqv. Dauh dorn naaic ninh cingx daaih gorngv aeqv, ninh mv mbuoqc qiex. M'dauh ong naaic heuc mv zingx zoux daaih waaiv ninh hnangv. M'dauh ong gorngv waac yaac mv laengz waac, huon nduov ninh, zoux waaiv ninh, mangc ninh mienh jomc mienh naaiv, ki ninh. Douh laaix wuov dauh ong naaic butv zoih, buatc ninh mienh jomc mienh naaiv zorqv ninh daaih zoux doqc zoux cunh. Ninh mbuoqc mv duqv, ninh oix zuqc mingh gox laangh ziouv hnangv nor, ninh hnangv naaic gorngv. Dauh ong gorngv, Meih gunv mingh gox maah! Meih gox mangc gaax laangh ziouv bouc maah se, laangh ziouv bouc yie. Mangc gaax laangh ziouv muangx meih fai se laangh ziouv yaac muangx nyei waac nor. O, haiz gorngv m'dauh dorn mingh gox laangh ziouv nor, m'dauh ong mbuo i hmuangv daaih yietc nziouv baeng zaqc dorh jienv ninh mbuo nyei naaic yietc zormx nyaanh dorh bun dauh laangh ziouv, zotv jienv dauh laangh ziouv, heuc m'dauh laangh ziouv tengx ninh mbuo zoux bun m'dauh dorn dorngc, zoux bun ninh mbuo hingh nor. Bun jienv dauh laangh ziouv, m'dauh dorn cingx daaih mingh taux nqa'haav lorqc. Dauh dorn mingh taux huaav laangh ziouv naaic mingh mborqv nzox, gox laangh ziouv. Laangh ziouv heuc m'dauh dorn bieqc mingh. Dauh dorn ninh gorngv ninh gox m'deix i gox ong, heuc m'deix i gox ong daaih naaic jauv jienv yiem naaic muangx dauh laangh ziouv baengh leiz. M'dauh laangh ziouv naaic ninh cingx daaih naaic m'dauh dorn, Maaih haaix nyungc fai se meih daaih naaiv gox yie nor? Dauh dorn naaic ninh gorngv, M'dauh ong naaiv, ninh se douh ninh butv zoih, ninh mangc yie mienh jomc mienh mv faaux. Ninh zoux cunh zoux doqc yie, ninh zoux waaiv yie. Gorngv waac ninh yaac mv laengz waac, gorngv waac ninh yaac mv doix waac nyei. Nduov yie mingh ziemx jienv huaav wuom njang naaic, buo hnoi buo muonz ging juangv gau aqv. Setv mueiz ninh yaac mv laengz waac. Ninh aengx dorh daaih waaiv yie, zoux doqc zoux cunh yie. Ih hnoi yie daaih taux naaiv daaih se tov laangh ziouv, maaih tengx yie zoux nor ziouv baengh deix leiz, longc zingx nyei, longc baengh nyei daaih bun yie. Mv dungx bun yie kuei hnangv naaic, yie se haiz nzauh haic nyei, kouv haic, yie ngaih mv duqv nor. Gan jienv leiz aeqv, yie se wuom ziemx buo hnoi buo muonz naaiv yie hingh mi'aqv. Mv dauh ong suei mi'aqv, mv dauh ong ziouc bun ninh nyei sieqv yie longc zoux auv aqv. Setv mueiz mv baac aeqv, ninh aengx oix zoux cunh yie, oix mbienv waac, ninh aengx mv bun yie longc ninh nyei sieqv. Hnangv naaic mv horc leiz oc nor. M'dauh laangh ziouv ceix daaih naaic gaax m'dauh ong, Gengh maaih hnangv naaic fai se mv maaih? Dauh ong gorngv, Mv maaih hnangv naaic lorqc, naaic ninh huon gorngv hnangv. Naaic ninh ganh zoux gau ninh suei mingh, ninh oix duqv dorh yie daaih waaiv hnangv naaic. Dauh dorn ninh dorngc leiz nyei lorqc, meih mv dungx muangx ninh nor. Laangh ziouv gorngv, Mv nyungc se m'dauh ong gorngv hnangv naaic, m'dauh dorn meih zungv oix huon daaih gox yie caux naaiv. Gan m'dauh ong nyei waac aeqv, maiv ganh dorngc hnangv maah. Mv gorngv camv aqv, yie mv maaih ziangh hoc yiem naaiv gan meih mbuo gorngv camv. Ih hnoi yie gorngv jiex oc. M'dauh dorn meih dorngc nyei, meih daaih zuqc ngaih aqv. M'dauh ong naaiv ninh hingh nyei oc, yiem naaiv yie mingh gorngv liuz aqv. Dauh dorn gorngv gengh mv duqv. Laangh ziouv meih naaic zoux daaih gengh mv benx, meih naaic zoux daaih se mv baengh leiz, zoux daaih waaiv zuqc yie nyei loh. Meih oix zuqc maaih maanc hnamv, maaih maanc mangc gaax nor. Dauh laangh ziouv gorngv, Meih mv dungx gorngv camv. Meih gorngv camv hitv dangh yie bun nyei baeng aengx mborqv 100 ndonx meih nyei aqv. Meih daaih gaux ngaih aqv nor. M'dauh dorn ceix daaih gorngv se nyungc se tov aqv, tov laangh ziouv mv dungx mborqv ninh. Ninh laengz ninh dorngc daaih duqv nyei aqv nor. M'dauh laangh ziouv ninh gorngv se nyungc aeqv, meih laengz dorngc mingh daaih duqv nyei aqv. Mv baac aeqv, meih oix zuqc mbenc lai, mbenc hnaangx, mbenc orv, mbenc diuv daaih bun yie jauv naaiv yietc laangz mienh nyanc ov. Meih dorngc zuqc nyei, meih oix zuqc buih yie mbuo, bun yie mbuo nyanc ov nor. Dauh dorn ninh gorngv, Viv, wuov hnangv nor deix zoux, yie yaac zuqc ngaih suei, aengx zuqc batc yie hnangv naaic aqv. Yaac nor jomc kouv ga'naanh yie hnangv nor lorz duqv orv lorz duqv diuv daaih bun mbuo nyanc wuov. Dauh laangh ziouv naaic ninh gorngv se mv zuqc gorngv camv. Guei dingc ih hnoi jiex liuz taux njang hnoi, Hlang hnoi wuov hnoi meih zuqc mbenc aqv. Daaih zuqc mbenc orv mbenc diuv daaih naaiv bun yie jauv mbuo nyei yietc laangz mienh naaiv yiem meih nyei biauv naaic nyanc oc nor. Gorngv baac se heuc m'dauh dorn njongh nzuonx aqv. Nzuonx mingh daav leiz mbenc aqv, mbenc ndaangc aqv, njang hnoi mbenc mv hingh nor. Dauh dorn se gan jienv jauv nzuonx oc, yietc binc nzuonx yietc binc hnamv. Hnamv jienv mingh oc, gau se haiz nzauh gau. Naaiv gengh haiz kuei jiex maah. Yietc diuc zuqc ngaih kuei, i diuc yaac zuqc ngaih kuei, yaac zuqc mienh mborqv mun mv baac aeqv, setv mueiz yaac aengx zuqc baatc. Naaiv mbuo duqv haaix ndau mingh lorz duqv orv lorz duqv diuv daaih mbenc bun ninh mbuo nyanc oc nor, hnangv nor hnamv jienv gan jauv mingh. Taux ndau maengx jauv-hlen naaic, maaih deix lomc nor siex nyei, maaih nzong gemh nor. Hnamv jienv gan naaic jauv mingh aeqv, haiz jiex maengx lomc gorngv waac cuotv daaih, Dorn aac, meih maaih haaix nyungc nzauh fai se? Buatc meih gan jienv jauv mingh, buatc meih aqc duqv hnamv haic ni wuov. Buatc meih nyei hmien nzauh nzauh wuov, hmien mv nzaang, meih maaih haaix nyungc fai se gorngv mbuox yie oc nor. M'dauh dorn naaiv se guinh faaux jiex maengx mingh mangc, mangc faaux mangc njiec yaac mv buatc haaix dauh nyei. Dauh dorn aengx muangx longx nyei, muangx gaax naaic nziex ninh huon muangx dorngc fai se gorngv, aengx haiz gorngv deix nyei siangx, Dorn aac, yie haah, meih maaih haaix nyungc nzauh fai se gorngv mbuox yie. Yie muangx gaax yie tengx duqv nor, nyungc yie tengx meih oc nor. O, ninh mangc jiex maengx bung naaic, buatc dauh toux tiux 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 nyei cuotv naaic daaih. Ninh naaic gaax wuov naaic, Meih haih gorngv waac nyei nor. M'dauh toux gorngv, Aeqv, yie haih gorngv waac nyei. Meih maaih haaix nyungc nzauh fai se gorngv mbuox yie, se baav yie tengx duqv nor yie gan meih, yie tengx meih oc nor. Dauh dorn gorngv, Wuov meih gengh se haih tengx duqv yie nyei fai? M'dauh toux gorngv, Nyungc meih gunv gorngv maah. Yie muangx gaax, yie tengx duqv nor yie tengx nyei maah wuov. Yie tengx mv duqv nor mv nyungc mv haih gorngv haah. Yie maaih nyungc baav yie haih tengx duqv nyei oc nor. Dauh dorn naaic cingx daaih gorngv nzengc ninh nyei sic dauh naaic bun dauh toux muangx. Dauh toux ninh muangx nzengc setv mueiz ninh cingx daaih gorngv, O, dorn aah, gorx aah, meih naaic aeqv, m'deix i go ong naaic ninh mbuo dorh zinh mingh zotv laangh ziouv nyei aqv. Laangh ziouv cingx daaih gaaih jiex bun meih suei hnangv. Naaic mv dungx nzauh heix. Naaic yie tengx duqv meih nyei naaic, naaic mv maaih haaix nyungc jienv lorqc. Naaiv hitv naaiv yie gorngv mbuox meih jangx longx nyei waac oc. Meih gunv zoux gan jienv yie nyei waac daaih duqv aqv nor. M'dauh toux cingx daaih gorngv mbuox m'dauh dorn, heuc m'dauh dorn naaiv, taux naaiv hlang hnoi naaiv gunv zouv yietc caeng hlang zuoqv hlo nyei daaih. Nor caeng hlo nyei naaic zouv hlang zuoqv daaih se zouv buangv caeng mingh, dorh mingh tapv jienv ndau dieh naaic. Meih zouv hlang zuoqv se zouv hlang zuoqc zaamv hnangv oc. Meih mv dungx an nzaaux, an jienv naaic bun ninh mbuo nyanc. Dauh dorn ninh gorngv, Wuov hnangv naaic duqv nyei fai se? Dauh toux gorngv, Meih mv dungx nzauh heix. Meih gunv zoux gan jienv nyei waac. Taux wuov norm ziangh hoc yie maanc daaih tengx meih nor. Meih oix zuqc jangx longx. Meih zouv yietc caeng zuoqv camv nyei an jienv naaic, aeqv, meih mv dungx an nzaaux oc. Meih zorqv yietc norm nzorpc zaangh yietc nzorpc nzaaux daaih, tapv jienv naaic dieh hlen daaih duqv nyei aqv. Maaih baeqc nyungc aeqv, meih mv dungx nzauh heix. Taux wuov norm ziangh hoc wuov yie haih tengx meih gorngv nyei nor. M'dauh dorn ninh muangx jienv m'dauh toux nyei waac. Taux naaic da'faam wuov hnoi naaic ninh zouv yietc caeng zuoqv hlo nyei daaih tapv jienv naaic. Ninh ndaamv nzorpc nzaaux daaih tapv jienv huaav dieh hlen. Mv nzunc siangx aeqv, ninh cingx daaih zorqv naaic deix zuoqv naaic ninh ndaamv yietc yienh yietc yienh daaih bun deix M'dauh laangh ziouv jauv ndau laangz nyei mienh nyanc. M'dauh laangh ziouv zorqv daaih nyanc naaiv, haiz paeqv paeqv zaamv hnangv. Ninh gorngv naaic gaax m'dauh dorn zoux haaix nyungc, zouv zuoqv bun ninh mbuo nyanc naaiv yaac mv an nzauh paeqv paeqv zaamv hnangv naaic. Hnangv haaix nor deix nyanc duqv benx nor, nor deix heuc m'dauh dorn. M'dauh dorn naaiv yaac daaih hnamv hnamv mv cuotv nyei loh, yaac mv haih dau, mv duqv hnangv nor deix gorngv aqv. Za'gengh sou jienv naaic hnamv aqv, m'dauh toux cingx daaih cuotv daaih. M'dauh toux cingx daaih sou jienv naaic gorngv, Yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz yietc laangz mienh oc, mbuo tengx hnamv gaax. Naaiv m'dauh dorn ninh zouv zuoqv daaih bun m'dauh domh jien, bun m'dauh laangh ziouv, jauv mbuo mienh muoz nyanc naaiv aqv. Ninh zouv zuoqv daaih naaiv ndaamv daaih bun mbuo nyanc. Ninh mv an nzauh lorqc, mv baac ninh tapv jienv nzauh huaav go nyei naaic. Mbuo mangc naaic nzauh aeqv, mbuo haiz ninh gaam daaih duqv nyei aqv. Mv zuqc an nzauh lorqc, daaih hnangv naaic aqv. Mbuo yietc bieqc nyanc, mbuo yietc bieqc hnamv jienv wuov huaav deix nzauh wuov, ninh daaih haih gaam nyei, mbuo nyei zuoqv naaic ninh daaih kuv nyei lorqc nor. Daaih hnangv wuov dauh dorn naaic, a'hnoi nyei hnoi wuov, ninh mingh huaav daav ndouv ziemx wuom naaic ni, ninh mangc douz yiem wuov jiex ndaamv-mbaengx hnangv, ninh zungv nzauh duqv taux douz jorm nyei naaic. Ih zanc naaic mbuo nyanc zuoqv naaic, mbuo hnamv naaic nzauh naaic daaih hnangv nor loh nor. Mbuo tengx hnamv gaax, m'dauh laangh ziouv naaic ninh tengx m'dauh dorn gaih jiex hnangv naaic se horc leiz nyei fai se mv horc leiz, baengh nyei fai se mv baengh ov, mbuo tengx hnamv gaax ov nor. O, yietc laangz mienh cingx daaih hnamv cuotv daaih. Zeiz aqv, naaiv nyungc gengh se m'dauh laangh ziouv naaic ninh gaih gau jiex naaic se waih zuqc m'dauh dorn nyei loh. Zoux dorngc bun m'dauh dorn nyei, zoux kuei zuqc bun m'dauh dorn nyei ih nzunc naaiv. Mv duqv sic hnangv naaic se mv duqv. Naaiv mbuo oix zuqc yietc laangz mienh, mbuo juangc norm laangz yiem hnangv, mbuo oix zuqc haih laanh korv-lienh laanh, laanh oix zuqc hiuv duqv hnamv laanh, laanh oix zuqc hiuv duqv tengx laanh. Mbuo buatc m'dauh laangh ziouv ninh gaih jiex zoux waih m'dauh dorn nyei naaiv, mbuo oix zuqc tengx ninh. Mbuo mv tengx ninh nor, njang haih maaih norm ziangh hoc m'dauh laangh ziouv naaic ninh aengx haih gaih jiex, aengx haih zoux waih taux mbuo ganh nyei nzoc hmien nyei naaic. Mv duqv oc. Mbuo oix zuqc yietc laangz mienh dongh hnyouv daaih mingh gox taux wuov jiex hungh diex mingh, tov hungh diex tengx mbuo gaih jiex, longc baengh nyei leiz daaih bun mbuo, bun m'dauh dorn cingx duqv hnangv nor. Yietc laangz mienh daaih mbiouh mbiouh nyei naaic gorngv loh. Naang daic zungv oix gorngv se mingh tov, mingh gorngv mbuox hungh diex, mingh gox taux wuov jiex hungh diex, heuc hungh diex tengx nor. Haeqv zuqc m'dauh laangh ziouv aeqv, se gamh nziex sin zinx aqv. Weic aeqv, m'deix i gox ong naaic bun nyaanh ninh, ninh huon gaih jiex huon zoux waih m'dauh dorn hnangv. Mv nzunc siangx aeqv, haeqv zuqc ninh gamh nziex, ninh cingx daaih tov yietc laangz mienh lomh nzoih guangc njiec bun ninh, ninh aengx gaih jiex da'nyeic siangx daaih duqv nyei aqv nor. Ninh cingx daaih heuc m'deix i gox ong jauv m'dauh dorn, jauv jienv naaic yietc laangz mienh yiem jienv naaic, ninh aengx gaih siangx jiex, gan jienv leiz se horc m'dauh dorn. M'dauh dorn hingh hnangv, m'deix i gox ong naaiv zuqc suei nyei. Yiem naaic daaih m'deix i gox ong zuqc nyiepc suei loh, zuqc bun m'dauh dorn longc ninh mbuo nyei siqv aqv. Yiem hnoi naaic gorngv jiex se m'dauh ong mbuo i gox ong naaic daaih zuqc ngaih suei. Dauh ong mbuo i gox ong naaiv daaih zuqc m'dauh laangh ziouv baatc m'deix i gox ong ganh cuotv jai dungz cuotv diuv orv daaih, mbetc diuv daaih bun m'deix dauh dorn naaiv jauv ninh nyei sieqv naaic, mbetc domh diuv daaih hopv buo hnoi buo muonz diuv cingx daaih baac. Wuov ndau laangh ziouv haiz naaic yietc laangz mienh daaih gan jienv daaih naaic mangc yiem naaic hopv diuv ndongc haaix nyei nauc nyitc dangh. Yiem naaic daaih m'dauh ong mbuo i gox ong naaic se m'daaih mv gamh gorngv waac hlang m'dauh dorn, mv gamh gorngv haaix nyungc doqc ciouv aqv. Yietc joux zungv heuc Weiv, i joux zungv heuc Weiv hnangv. Daaih heuc ndongc haaix nyei longx hnangv. Laaix mbuo ganh tov zoux longx ni. Maaih mv dauh dorn jauv, mv dauh sieqv naaiv, laaix mbuo i dauh duqv longc jaax, laaix mbuo gengh se longx hnyouv jiex maah. I dauh qiem jienv jaax nyiemv yietc donx liuz aeqv, ninh mbuo nyei gorx maa cingx daaih mbenc diuv bun hopv liuz aeqv, yiem naaic daaih laaix mbuo daaih yiem jienv duqv njien-youh baengh orn jienv daaih. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Mbuo mienh muoz mbuo tengx muangx daaih muangx gaax. Korv-lienh haic nyei oc, mv dauh dorn naaiv. Mbuo mienh muoz mbuo tengx zatv deix mbu'ndongx an jienv bun yie mbuo oc. Laengz zingh camv mbuo, dauh dauh mbuo yiem longx baengh orn.